Ленинград немыцӕгты къӕлӕтӕй куы суӕгъд кодтой, уӕдӕй 75 азы рацыды кадӕн Дзӕуджыхъӕуы мидхъуыддӕгты министрады историйы музейы уыд мысӕн акци. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой мидхъуыддӕгты министрады кусджыты, Дзӕуджыхъӕуы полицийы ӕртыккӕгӕм хайады ног кусджыты, скъоладзауты ӕмӕ Ӕрыдоны аграрон-технологон колледжы студентты. Ӕрыгон фӕлтӕрӕн радзырдтой, ӕрхъулайы чи бахауд, цӕрджыты хъӕбатырдзинады тыххӕй. Уыцы рӕстӕджы фӕмард иу милуанмӕ адӕймагмӕ ввахс, уый уыд горӕтыл иууыл дӕргъвӕтиндӕр ӕмӕ тӕссагдӕр ӕрхъула дунейы историйы. Уӕд Ленинграды алыварс сырӕзт блокадӕйы цӕг. 1945 азӕй Ленинград у горӕт-хъайтар. 486 адӕймагӕн дзы саккаг кодтой Советон Цӕдисы хъӕбатыр нӕмттӕ, уыдонӕй аст адӕймагӕн дыууӕ хатты. 1965 азы ӕстӕм майы горӕтӕн лӕвӕрд ӕрцыд Сырх стъалыйы майдан. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрыгон фӕлтӕры раст хъомыладӕн ацы акци у хорз бавӕрын. Фӕсивӕд хъуамӕ фылдӕр зона советон адӕмы хъӕбатырдзинады тыххӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый ӕмӕ акци сарӕзтой Уӕрӕсейы ӕфсӕддон намысы бӕрӕгбоны фӕлгӕты. Ӕхсардзинады уроктӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ ӕрыгон фӕлтӕр хъӕуынц. Иуӕй-иутӕ цӕссыг дӕр ӕруагътой, уадз ӕмӕ йӕ ӕмбарой уӕды замантимӕ абаргӕйӕ, ныртӕккӕ цы рӕстӕджы цӕрынц, уый. Сабырдзинады тыххӕй фыдӕлтӕ сӕ цард кӕй снывонд кодтой, уый хъуамӕ ныры фӕсивӕд дӕр зона.